pai dihami godam pangap bumi. Agora society datu ata kapolri ata manokata semua lemah hidup mereka. Laguna deta kuluras kelima mengalau. Mengalau dengan dia batu nada. Di mana tadi ala bisoran dan tubanu lagi jangi. Di Tasaluna para juru mantarok kalian itu tuata di kartual di negara maksimto ji lubeturuan naos doa mi noain iso siang kuria pagaran hangga bebesi buka dulu kalau tangkas dona tujuan aruri pena di kuria hangga bebe imane alai son nasada kuria hita saresok jana tangkas sahuta iso doa mi totong
jong siap tengah-tengah dihuriat hangga bisi buat dulu doa tak kasih sina pasangan totong di tangiang nami asani habuna saluhuk na keluarga na tinikaron ni na tua-tua tam di pas-pas doa tama habu saluhuk takas do di boto saluhuk guru do pendiri do na dodokian tikiring oduna jangan totong perhadaro di tengah-tengah dihuriat nanay doron namin Tuhan muda saluhuk na pinopar ni na tua-tua Didok na tua-tua, ulang diulang gajah, bahalna, ulang diulang ulus sakotana. Akan uli na dengkan, naong diulang ni na tua-tua tatau. Walau kami mandok takas may diujung tamu siap tuli. Ino perhitian di pasu-pasu, jangan ino perhitian di lasni rohan. So ino konihatan di batama dorong nami. Jumuro malulu yang muharazau di batang, dohot hati korana. Dung kita bawa nama kodeng Tuhanmu. Ino sinoron nami siya tonga-tonga di huriata. Mano sama dia biar nona boleh pasat huriata. Kamang do taminang. Songon ganti ni karan sepunga. Otik susah di ngoni. Itu Pak Debatama. Barapak kong ya Pak Kongmuna. Mano tu soni pihak tanami kamang do taminang. Las maru hamuna maru lupurok manang to di muna. Sinupo di mahami. Pesantan terus. Dihamuna holongi hami amanami inaman salutna paparan ni nadudot na nakaholongyon nung garison hami jong siyan punguan inakamis HKBP Emmanuel generasi penerus ni nadudotong molong natori sada amang inang nung hopat masabi beto hamuna aga hatatangiangi hataholongi aladi baga sa tikyon marhitigong kondo jojo muna dipartuat ni nadudotong rohami songon pasahakton tadaholong nami dohot gatini karusbungan nami manang songon dia pendongon akamang inampos rohanami manupakilo tanalingga di bagas sakitiyon nung atutaka subere kami mulai na morning sa tusadarion tumacayong lido hubere kami padala di pulau ni denggan alanitan yang parpuri siya kami songon generasi penerus ni HKBP menurut cobogas ni nadototon sayang dia ma di jalo tu hatta nadototon di tangan siya muna di surga hasonangan ni ima jolo hatta siya kami jadi las maruhamun nong majalo soni kami na mangalian oleh tigurang masih kami bungan ina pesan kami mantor oh sini cuma dua silakan di bapak nami so nang guru keluna paparan ni nang guru nami sian lingkungan dua tahun semua ganti di keras semua nami di mana dawat kami itu nak kehilangan anak siang giaman namanya diamu selalu di Tuhan itu antara seniroha berhiti di dalam kabatan tentu kemudian kita bapak kami di barat di lihat Tuhan itu angka dalam pengajaran ini kamu asabui lakar damangi bui dengan taruli hamu di barat tadi taruli nang kami akan hari itu langsung di udah kami di seluruh muda siayu muda di rumah kami Tuhan muna memberi kami itu diri kesini orang mulai diminta di lingkungan dua dulu patong untuk memahami sehingga patong karena mengihu dalam turingan turin kita lingkungan dua narong tak akan diterima jadi udah melutup somoni betul kata nami sehingga matu kata na menggumi pas-pasuna buk pasu-pasu di hamu saluhukna peparan di Upumong jadi arong semua ganti di keras bunga buat kami merutun otik susadian muda las marohamu terlumui las rohani tuntimu semuanya masih kami oleh adik Uli tahu timah masa timah Mata berarti dengan kita selalu di sana memang terlumui di aman si ayu pada doa tindak rohani serta tuan ibu lihat tak agar dipilih badan
barhite diakonia alane natong do kami naturut berduka cita tangyang namin tumat terbata di bagian senarion dilihat ada tiur dari hari pengalaman pasu-pasu ini dalam mendasar bukan soal di Matuba Durianta barhite diakonia soal bertini keras bunga mendasar saji benom no pasangan kami unang alautik ditinggal kamu budak dia kamu alai itu barapat kuma pagkamunan pagkari masuk asa horos semua menung nabat calo di pas menang huriatan napas satu motif Mas resort Kani kopi mas yang resort nung di pasar pagaran Buria Kabibin Manuel kami sian atas nama Parhada Nusa Resort tong dodo kami berduka cita molo petung di tiki dugialat di bata na buron dan bui kami Parhada Nusa Resort manugar-nugari hamuna tungso tumpanarita hamuna alana na 2 tahun istri ni almarhum Situa Guru T. Dugaturwado tongdo berpartisipasi atas nama resort mengalian pengganti keranas bunga tungso dia bionanongan tanpa sah resort las marwani badamuna lunas marwani totimuna macalo perpuni madon nami peopamuma jakokamuma tukusamuma sulit yang napi nasati uria do papo hadion nanai pasado ni amata paditata do karina magibon di budian ni inang nasa moto sirok budi maami amang alami apa sama apa kecil apa sama jadi soal iman kamang kaina asa tabuk kama pinapojuk ko hari-hari di kainangon siang 350 di surga hasunang ani di surga hasunang ani inganan na lumigani Pusinang lahong mulia masarap mo Jesus ha. Kurang do piadong maniutaw di tanaon. Sa itos aku nama ila madapoto surgoi. Auno kahihiyo no paghaguluan ina Tuhan Yesus na magulo no ganuk na porsiya diyaw atik pemati ibana jalarang mati pe ibana rohi salilim nilulimna mame martangian mahita ali Tuhan di bata mama namin na dibarbagican na sumarmula na sumarujung doon ay nasa ulo suda no akataon ay lamoru jalalam suda no buhan namin di taon jala katot lo kami lausal kursian nasianganon songoni lang dongan nabyo naung sinumi tu hari na sora sudai lungasal kusudi kutuna di tanoon
jalanunga ditinggalkan saluhut arta nabulu buki. Saya paingot pahami taringot Tuhan susudah di bohan nami. Asa hubas kami lau masuk di inganan na pinaralim. Jala asal nantar songkot kami, moloroho maju kami. Saya pahot mga posyon nami tuho, asa maghiras di roha kami, maninggalhon inganan pardangolamon. Akut ni, apuli marohan ni namasa iso, lima akadongan ni namation, akatundok na, akahali-alina, rodi sudi akanasokot tu ibana. Asa unang matili na sida, ala ni sitawono. Say taiti jalatu kuma rohanami tuho asalam malumun rohanami diinganan nasonak di lapunmu ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ya po kawan nami na nami komparan ni Tuhan ada ni Tuhatta nama makilingi parkumata dia bisa darion. Beda kami siang antar surat di buku Psalmen itu 110 ayat 15 sono paridong kata di mata hargano rohani jahuba amamate ni akka na niasiat naik berharga di mata Tuhan kematian semua orang yang dikasihinya hidup yang usahakan dihawakan sarposial dulu dengan pemparan ni tujuan margiti kata ni Tuhan mengatakas idaun tanwaing perbuat tau jala buima beri mumuna mulok arga di rohani jahuba dak kolan nasotani dai aledo hotdo dari dai tumuman waing karong 3 mulia di song jala aron musik naro siap tongatongani pahala besok nama lapatan isi jangan dong nabui ihalubahon satu pardalanan ingulu ni akka kaposo ni Tuhan jala parkulina ikon idaw ni akka uparana jala ino boy idaw ta ra didiki mangulo dobe nadugatay diki markobas aktif dobe di guria mungkin searong do akka yanakon na naso tarjalo roba alalaradan luzenay baba gabisikulo luzenay atas sokono alenoaing man buima idaw mula komparan di detua manang naposo dinu hatai sadok di bagasan sadatangi yang kita laho majalo akan nauli kematongan di markao ubah ini akawangin ang dimotong kuda dui nasa naung sinuan ni detua tetap ikomar parkui dui di akka mulu di komparan lah jadi logonokku Tuhamu ikoni motong unai unang lupa hamu unang lupa pasatur diri Tuhani sadok nasa tangyang unai dan mamitor jalo muna parguina nuai alai buidul jalo muna dia para muna lo tinggi na naingro nuai hamu no manjalo pargui naung sidungan di neduto muna baheni ingotong muna ba nasa laun na kopar Tuhatan ni Tuhani laos parparkuin na ulima laos ito na mga puli rohamuna nuay sadok ikosahat lohita tu na manopahina jadi ditiki di pasahat Tuhan ino ke parguluan partikiat tuhita yang rohamuna ma amanginang dalam lima mana ulah horomuna ma ulutam muna ma ulah muna di bagasan gorning Tuhan dan Yesus laos tanya kok kamu mah saluruh akka dan warga asa sudi parsidogot o parsaudigot inadinggan na may pasaton ni Tuhani Tuhamu saluruhnya loaing pe so mondalang na paingotok kita di ina tamatahun dahil ilangon tulinganan para dianan pasaton kinani so dia binautullah loaing ikolina ma usunda itongatongan ipotigaw alay so mga Lawasa wasalatu Jesus gitu nadao. Ay manungun rohan kung manapot to ni wata kuasa dilatung naaw. Asa
Rodi saliling ililing na. Amin. Mari dia mahita ditutup mabatang. 100 Tolong dorohan ini batang kulung rohana lentong dia. Air di batu paru-haru kembali di Yesus anak naik. Di dosa nas kalabayan malua. Nga mate. Bagus tuh. Sanada. Awas, pedih. Kurang surplon, sunang mamodom. Sonang mamodom hona martuai nama radian sian uloni. Jalan namangi itu surga. Ali tiara buruna baban. Siatano do permulaan di dagingmu mula may gabitano. Alay Tuhan dewata nama no paho. Doho Tuhan Yesus Kristus napaluaw ko siya dosa. Doho to di parbadia nama jauho Tuhan uluan nasora suda. Ima mga ramoti orbu ni bakem pay maro ari parpudi. Amin. Pinasama tinggi keluarga pamilya lo jadi dari nangi mernudu wow syana met tuna baga diopa au dia bingau asa sonang modo mau dideng didok tua dahasia molahu ingoti sude lo jadi dai nang
sepa matako. Hehe domu sepa matako sian tanomano. Suang mangulu bahini Tuhan, haleluya, haleluya. Suang mangulu. Apala Tuhani mana tuat sogot sian banua gijang martole-tole mardongan suara ni situa ni suru-suruan ni debata dohot mardongan sarune ni debata dungi hehe maju molo akan namate aka namar hiti-hiti Kristus martangiang mahita ale Tuhan debata amanami na di banua gijang hodo debata na punahami rodi sudengolunami say lehon mahiras di roha di hami asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sahatu tangamu matod dinami dohot daging nami asa ulang lilu hami di ujung ni ajal nami say lehon tod dimi manugo-nugo hami asa diramoti hami mulo hubulus hami rura ni linggoman ni hamatiani asima roham say pamasuk mahami sogot tuhasonangan na sunding gani. Amen ramadok mahita ditangiang ale amanami. Ale amanami na di banua gijang, sa binabadiya makuarmu, sa roh maharajamu, sa sahab maramu ni roham di banua mosong na banua gijang. Leo matuhami sa dalam makurusa sa baran, sa isa manusa nami sa wanisa nami, hidusa di rumah nomor dosa Tuhan. Ulang kami tuyo to permajunan, kedua hanya sa panggung, ay horon aku najar, doh terhukum, roh dasar aku sa liling-liling. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama dohot parsauran itu di parbadiaima madongani hamu saluhutna. Amin. Wasatami mapartikyanon kamu amang peduli suhut ati adung itu sai masih paida sambil itu sai masih paida dona porsiai saat belakana Tuhan sonangani Gracias.
Sion di berbagai hukum di mana tujuan potong nomor rasio kita akan cukup deh umur korok pemerannya di bagi doa tadi yang ta tujuan jarion sudah di doa yang ta sudah berata doa situ ada borok di doa tadi yang nadi kita akan orang-orang di tadi mengasap pengelopan jadi sobon lah biasa tetap tumpa orang sepengalopan ido namorok nadi semua di nama tua di sini si bombang orang-orang pengarahna odik susadia ngoron nata patu kaum tua tadi batama nama gogi masuk masuna selalu ada beperan di opung daun sorbat way butiwa sinot do tibani dia muda masuk butuh mulai hati